Tumpek Wayang adalah salah satu hari suci umat Hindu yang dirayakan setiap 6 bulan sekali. Hari Tumpek Wayang yang jatuh pada Saniscara Kliwon Wuku Wayang merupakan cerminan dari dunia yang diliputi kegelapan, kebodohan, keangkuhan, dan keangkaramurkaan. Hal ini didasari oleh perhitungan waktu yang diyakini merupakan tumpukan dari waktu-waktu transisi antara Saniscara, Kajeng, dan Kliwon. Saniscara merupakan hari terakhir dalam perhitungan Saptawara. Kajeng adalah hari terakhir dalam perhitungan Triwara, dan Kliwon merupakan hari terakhir dalam perhitungan Pancawara. Sedangkan Tumpek Wayang merupakan tumpek terakhir dari urutan enam tumpek yang ada dalam siklus kalender pawukon Bali. Dengan demikian, Tumpek Wayang menjadi hari yang penuh dengan waktu-waktu peralihan. Didasari perhitungan hari tersebut, umat Hindu Bali memperlakukan hari ini secara istimewa dengan mempersembahkan yadnya secara khusus. Hal ini dijelaskan dalam Lontar Sundari Gama yang berbunyi, "Sukra Wage kala paksa ngaran wekata macampur, matangian ikang wang sayogya maseselat, dening apuk hamemer ring bulun hatinia, muang sasuuk ruaning pandini tekeng umah-umah paturon. Enjang-enjing nia ikang sasuuk pandan, kumalakna winadahan sidi dulurin pasegehan. Buangen ring dengen saha asep sasapan sang ngutang widnya." Secara bebas, teks lontar di atas diterjemahkan sebagai berikut. Hari Jumat Wuku Wayang dinamakan hari Kala Paksa. Ini merupakan hari yang tidak baik. Semestinya manusia membuat tanda dengan kapur yang dilekatkan di hulu hati. Juga patut mengadakan sasuuk sebagai penghambat kala, memakai sarana pandan berduri yang diolesi kapur dengan bentuk tanda tambah, lalu dipasang di bawah tempat tidur dan di tempat keluar masuknya rumah. Keesokan harinya, semua sasuuk dikumpulkan lalu ditempatkan di sebuah sidi disertai segehan. Kemudian dibuang di depan halaman rumah tempat keluar masuknya pekarangan yang diantep dengan sesapa atau ucapan untuk membuang kecemaran. Mengacu pada isi lontar tersebut, pelaksanaan upacara pada hari Tumpek Wayang ditandai dengan memasang seselat atau sasuuk. Sasuuk terbuat dari pandan berduri yang dipotong dengan panjang 5 sentimeter, diolesi kapur sirih berbentuk tampak dara, kemudian diikat dengan benang tridatu. Adapun makna dari sarana tersebut adalah daun pandan berduri merupakan simbol kekuatan kala. Kapur sirih merupakan simbol kekuatan dharma. Sedangkan tampak dara sebagai simbol kekuatan dari swastika berfungsi untuk mengembalikan kekuatan adharma menuju dharma. Sementara sidi atau nyiru yang digunakan sebagai alas merupakan simbol permohonan ke hadapan Sang Hyang Widi agar dianugerahkan kesidian berupa sabda bayu idep untuk mengembalikan kala ke asalnya agar menjadi kekuatan kala ita untuk bisa memberikan kesejahteraan alam semesta beserta isinya. Upacara masesuuk dilaksanakan dengan meletakkan pandan berduri yang telah diikat dengan benang tridatu di bangunan-bangunan suci yang ada di rumah. Daun pandan yang telah diberikan tanda tapak dara tersebut dialasi dengan sebuah nyiru kecil, diisi sebuah takir berisi kapur sirih lengkap dengan canang sari. Di dalam sidi juga diisi sebuah takir lengkap dengan tri ketuka, yaitu tiga unsur tumbuh-tumbuhan, di antaranya mesui, kesuna, jangu yang telah digerus. Tujuan persembahan sesuwuk ini adalah untuk menetralisir kekuatan jahat sebelum merayakan Hari Raya Tumpek Wayang, bahwa secara simbolik kita telah berhasil menyelamatkan diri dari berbagai rintangan dan godaan, serta mengedepankan sifat daiwi sampat dalam hidup keseharian. Setelah dipersembahkan di masing-masing bangunan suci, keesokan harinya pandan itu diambil serta dipersembahkan kembali di depan rumah atau diletakkan di lebuh. Hal ini mengandung makna bahwa lebuh adalah simbol nistaning mandala serta simbol dari Sapta Petala sebagai sorganya Kala. Selain untuk mengembalikan pengaruh kala ke asalnya, Tumpek Wayang juga merupakan pemujaan ke hadapan Ida Sang Hyang Widi dalam manifestasinya sebagai Betara Siwa dengan simbol pelaksanaan upacara terhadap alat bunyi-bunyian seperti gong, gambang, gender, dan unen-unen. Pelaksanaan upacara ini dikaitkan dengan lontar Kala Purana yang menyebutkan, "Wang binuru Sang Panca Kumara, katekang ratri masa ning tengah wengi. Ana dalang angrawayang nemoning Tumpek Wayang. Sang anama Empu Leger sampun angrepakana wayang, saha juru redepnya wus pada tinabeh merdu suaranya manis arum." Artinya, setelah dikejar Sang Panca Kumara oleh Dewa Kala sampai menjelang tengah malam, ada seorang dalang bernama Empu Leger mempertunjukkan wayang pada waktu Tumpek Wayang. Setelah menghadap ke depan kelir, segera juru gender membunyikan gamelannya, suaranya merdu dan nyaring. Pada hari ini, umat Hindu juga melakukan upacara terhadap wayang, benda seni dan kesenian, alat-alat tetabuhan seperti gong, gender, angklung, kentongan, dan lain-lain, dengan banten berupa suci, peras, ajengan, sedah wong, canang raka, pasucian, dan perlengkapan lainnya. Upakara tersebut dihaturkan ke hadapan Sang Hyang Iswara agar memberikan pencerahan terhadap kehidupan di dunia serta mampu membangkitkan daya seni dan keindahan.